Ya oke guys, ketemu lagi dengan gua Fajar. Kali ini agak terang ya. Kali ini gua akan buka-bukaan sebuah produk dari Shopee. Kita lihat apa isinya. Gua udah gak sabar nih, udah nyampe semingguan gua baru sempat buka. Ini tulisannya dari Unilever. Kira-kira apa ya guys? Ya, udah kelihatan. Ya, ini isinya Rexona. Biar tidak bau ketek mungkin ya. Tahu banget isinya Rexona apa? Kita lihat saja. Ya, ini Rexona Sport Defense. Tuh. Rexona Sport Defense yang ada gambar main bolanya ini. Wanginya enak. Bolanya ini masih kering. Bola ini berarti masih baru ya. Kalau udah digerakin berarti basah. Oke. Wanginya enak banget ya. Kita lihat ada lagi apa isinya. Oh, parfum X. Parfum X. Kita buka saja. Yongdo. Ya, ada dua juga, tadi dua, Rexona 2, dan sekarang ada X2 Black Temptation. Kita buka aja, kita cobain wanginya. Sini kali ya, kok bisa dipencet? Bisa dipencet? Bisa dipencet? Mainnya enak. Kayaknya agak rusak deh. Nah, dua alat cocok. Udah nggak ada lagi ya. Dua benda cocok buat kalian yang tidak suka mandi seperti saya. Ongkos. Udah. Terima kasih Unilever atas kirimannya, membuatku jadi pede wangi sepanjang hari.